applausi saatteille. Ja kohdassa aina meillä tanssii hieman rukkaa, alustamme saman palan. Aitäh tanssijatele, aitäh Republik ja aitäh tanssijale, tšau-tšau-tšau!
Kaks Pasakoobile ning tantsime teise rajaldini. Ja eelmine vaidtantsida Tšani. Meie tutvuda rahva tantsupaariga number 96 Kaivo Lillo, Marina Lillo. Ja number 97 Toomas Kaldasaun, Heli Kaldasaun. Ning ilma tantsija seltsinaalis Tšani.